teman-teman, ketemu lagi sama saya Beben di Jambul Channel. Baik, sebelum kita ke pembahasan, saya akan coba menjelaskan tentang bagaimana sih cara mengobati ayam yang ngorok, tentang kenapa sih ayam kita bisa ngorok. Nah, di sini ada beberapa faktor yang mempengaruhi ayam tersebut bisa ngorok. Yang pertama itu dari faktor cuaca yang mungkin selalu berubah-ubah, biasanya panas terus langsung hujan, itu sangat pengaruh sekali buat kondisi ayam. Makanya bagi peternak-peternak mungkin punya cara tersendiri buat mengatasinya. Nah, untuk yang kedua itu bisa jadi dari setelah diabar atau digebrak. Bagi pemula biasanya habis diabar atau digebrak itu dia langsung dikasih minum, padahal kondisi badannya itu bisa dibilang panas, belum stabil, dingin ataupun gimana gitu. Kebanyakan kan langsung dia kasih minum, padahal sudah diabar kita harus kondisiin seluruh badannya itu benar-benar dingin, atau kalau enggak dia itu enggak ngos-ngosan napasnya, terus dia udah rapat baru kita kasih minum. Nah, di sini mungkin kita sedikit penjelasannya. Nah, untuk obat-obatnya itu ada beberapa macam yang bisa kita pakai. Mungkin teman-teman punya cara sendiri lah. Nah, kalau kita di sini bahan-bahannya ada dari kayu putih kita pakai. Nah, obat yang utamanya itu di sini saya pakai itu Tipural, bisa juga pakai Tetrakol. Nah, yang ketiganya itu kita harus nyiapin bulu ayam buat kita korek. Baik teman-teman, langkah pertama itu kita membersihkan terlebih dahulu lendir yang ada di leher ayam tersebut. Contohnya seperti ini, kita bersihkan memakai bulu ayam. Lakukan hal seperti ini 3 kali teman-teman, agar lendir benar-benar bersih, tidak ada sisa sedikit pun. Nah, setelah hal ini dilakukan, kita langsung ke langkah yang kedua. Kita kasih obat ayam tersebut memakai obat ini, Tipural. Biasanya kalau obat ini itu dia cepat sekali untuk pengobatannya, seperti ngorok bagi ayam-ayam yang sakit. Biasa memakai juga Tetrakol kalau ada. Berhubung saya punyanya ini, makanya saya pakai yang ini. Baik teman-teman, seperti ini caranya. Kita langsung aja kasih ke ayamnya, secukupnya saja teman-teman. Usahakan parunya itu kita pegang terlebih dahulu agar obat benar-benar masuk ke dalam. Soalnya dia bentuknya itu serbuk, nggak kaplet. Setelah itu kita diamkan terlebih dahulu ayamnya, biar obat itu meresap ke dalam dulu. Lakukan hal seperti ini rutin pagi ataupun sore hari. Nah, teman-teman bisa lihat sendiri ayamnya. Setelah kita ngasih obat ke ayam tersebut, lalu diamkan ayam tersebut kurang lebih 5 menit agar proses obatnya itu benar-benar meresap ke dalam, tidak ada sisa. Nah, setelah itu kita ke langkah yang selanjutnya, yaitu kita oleskan kayu putih ke bulu ayam seperti ini contohnya teman-teman.
Fungsinya apa teman-teman? Agar tenggorokannya itu hangat. Jadi silindernya itu tidak mengkeras atau kental, terus dia hangat teman-teman. Ini hanya sedikit saja, secukupnya. Seperti ini caranya. Ini bulu yang sudah saya olesi kayu putih. Seperti ini caranya teman-teman. Lakukan hal seperti ini 3 kali teman-teman, agar dia benar-benar hangat. Secukupnya aja kayu putihnya. Sekali lagi kita olesin dulu kayu putihnya ke bulu ayam. Nah, setelah kita olesi, diamkan terlebih dahulu selama kurang lebih 5 menit juga agar dia benar-benar meresap. Setelah itu kita ke langkah selanjutnya, yaitu pemberian obat secara dicampur. Kita makainya sama juga, epidural teman-teman. Kita kasih air sedikit di cepungnya ini agar secukupnya saja buat dia minum yang sudah ada obatnya. Seperti ini caranya teman-teman. Paling kurang lebih airnya itu 1/4-nya teman-teman. Kita campur ini secukupnya saja. Cukup teman-teman. Nah, setelah ini aduk bentar, kita langsung minumkan ke ayam tersebut. Itu juga harus nunggu setelah 5 menit dari setelah kita masukkan bulu ayam sama kayu putih itu, kita tunggu 5 menitan baru kita kasih dia minum teman-teman. Seperti ini contohnya. Bisa juga kita diamkan, bisa kita langsung minumkan seperti ini, sedikit-sedikit teman-teman. Lakukan seperti ini sampai benar-benar habis. Nah, setelah habis ayam tersebut kita langsung taruh di kandang atau di box agar dia benar-benar istirahat total. Nah, kenapa kita harus di box? Karena ayam tersebut kalau seandainya kena panas itu ngoroknya tidak akan hilang, atau dia kan identiknya itu meriang atau bisa jadi, makanya kita langsung taruh dia di kandang, disimpan, tidak diumbar. Nah, sekian pembahasan dari saya, semoga video ini bermanfaat. Lakukan proses pengobatan ini sehari 2 kali, pagi dan sore, selama kurang lebih 3 sampai dengan 5 hari. Setelah itu baru dia bisa diumbar di tempat yang agak teduh teman-teman. Baik, terima kasih. Sekian penjelasan dari saya tentang bagaimana sih cara mengobati ayam yang ngorok. Nah, itu tadi udah saya jelaskan semuanya. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Sampai ketemu di video selanjutnya bareng saya di Jambul Channel.